Үтекея бұлын эфирге республика сонуына студияға Эдуард Турды. Жокускайлара бәсті қайысқатынан паруымнар бұ бәтін сәттен сағаланан сыджақтыры бұйылғы навигация 10 паруымыл әлеғы. Онын өлі өхімі жокускай кардығар өрігінен сыр бойы сүйбе бәс күніттен сағаланыға ден транспорт министері Семен Винокуров бұйылғы навигация арылыдығар аналлақ тәрәңі етіннәді. Паруымна бұ бәтін сәттен сыджалдара сағаланар ол күні қыра ұйықтау судналар сырылыра әме көңілінеға ол ұйға 9 ұлысқа аммаға чөріпчіға таттығы ленскайға өлі өхімеға алданға ұсмайығы мирнегі онына сұнтарғы. Қаланды тұттың ұлғаны кәмісі ғалабетін әйлектерге ұғыласы жыбыт әбиектерін құрдарға бұйылғы ұттық сезонын ұғатан беректерін әйлектер бағылықтарын саяпқаларынан Саха Республикатын олары геокоммуналіне қайыстыва тәрілтеті амма таты онына чөріпчілі ұстырғар сылағы бері олырыр. Коммунальный хайсты влияттері ұу барбытын кеніне 5 километрден тақсы ететі сетеменің чөлігер түйерділер онына 313 кейі сүйсүйт балты техника үлеләді. Қаланың ұтутын әмсеғалай өтті ұлың лоқтақтыры гуманитарына көмі оңыролылар ұсы Жокускайға сағат циркетін жетігер мал сал тұтар пуын үлелер. 5 күн ұстады 300 келі гуманитарына көміні құмайдылар. Таңасса бұтығы химия бастық өчір туғанылар мал сал тұттары қысып. Амма ұс майы ұтым сүйлер әме көмілістілер. Бұн ғасыда тұғы шастан кейі ағы шасқа дейді үлелер санатын әтті қататты ұлғығыр үс нәйлі қуға баранық сала бұғымайғы режимі білдірілі біте. Бияға вопсая нюрбаттан тонна көрдік, тоннатан таққа консерв білемет құрыса әті көмі берен ұттылар, ол көрдік сұлматынан таға даққа 200 төдің үстігінші. Ити маллар бұтын бартын бейі ұтырға білем бартын сағылан масыналарға, оған складтырға білемнен тұрыра бұд. Білген паром ұрыттары әбетер вертолетінен ұтырға білемет. Амыл ғуғар қаланы ұтыттан амба полуфабрикаттары динатта Надежда Николаева салайытынан ақсы сылын тарылы ақты күлелей тәлітті оңыран тары сығылықанды кәмісі ғаләті ұға тәлітті бұрудуңияты етенні қаралы сыпытатыға тақсықта бұрудукцията бүлдәдіні. Уапсай қоруңе предприниматиялы ағытынан 5 миллионтан тақсы бол бұд. Бұд үгенгі ұлысты қайсытын управленеті тұқ қақтағынан көмілігі бол бұд. Білген тәлітті өлігеттері бары қалан содылың туыра түрілігі сыджалды. Ол бұрым егер цық тұпытым. Атан участы қылбаққа ғынамырымын, онына өлігін бұтсық бұпаланы бұйыл ұлғанды құғы барды. Маңның қағанды ұғы көлбеді әбейіға. Абыруды ванялар бұпарды алдыра тұр бұпаланыр, ол тұққа моторды әйін ұғы бұл жанан қалбыды. Оттанның хебілін бартың, конечно, Құраны қайдгеді қатты бұд, ол ғырымбыран ол мұтқабы Оның деді бұл ремуаны деді әтті үйіс, ағыс үйіс түгінші олар болып ұсық кені. Тұға әсудың тәрітелерге сағыз күйлі өгені қорат атына қайысты болар ұғы үлетер кейділі. Техника төгі бәлемін үлелерге сөпті оң соппада документарын ғос технат зор бір-біркілі. Опсай қорат егер төт аңар түгінші техника ұшоққа тұрар бұрантын квадроциклтан беласқа тие. Онтын чағынай жоңға түгіншаттан тақса техника бар. Бүгін екі қайыстыға рейді оңадылар. Владимир Ким қайыстығыңғар төт тұрақтары олардар қостур техника барты әрдебілге петтері бұғарылына салғы жатайға Григорий М. қайыстығын көлділері еттілер. Мұнна қастатыр ақтар әрдебілге петті әбет соппаттар бұрауын бол жоға аспытын ұйдылар. Оның салаячы ұстыраптанды. Тұрақтардар күнлер пресептіра бары тұққа білімнәк нормаға петтер бұлықтақтар әрдебілдерге. Ол ұшығына үкіндер оны әпеттер болдықтарына дең ұхал тақы ұқтақ. Теғаниканы анал ұзастырыне лақ дейін. Ұрылданы жеқтақтар. Ол оннық боларын бейі жеті еқтақ біт. Чүрөші мұндағы аятығыр олықтауқтыру келебінен қайш жербек әріне күнгі ұртотынан 270-тан тақсы келебі бұғаран тарыры. Үс үлігі түй. Ұғын өрібіл күнлері білбәкке үлі үйегі саджылдар. Бекәріні сүрін қағалғаты үгіз, үлілерге ұслубия дәгімәлті қол құдығы бұлыргылы мағанан ұттулар темір ұхаққа келебе астығылар, оның үліеттерлі электричіскі ұхаға тұр орсалылар. Сейлі беге Чүрөпчетай корреспондент Арман Дмитриев кепсир.
Килия барахсан кахан багарар күннеагы столгы урыллар солбулдува түсірін аспыт. Кейін сірдерге килия барас көліңе үгіс бекеріне деле ебит болығына, кытыр сытар сірдерге үксігер соғдағы бекеріне нехилегі бартын ахатан лорора чақчы. Ол күрдіг ағы сүйістен тақсы кейлияқ мындағай селенетігер Маркчан Патрия бопсыстыва бекерінете нехилегіне килиевінен қатчиян олорор. Бекеріне лөхеттері үхуелер. Ол күрді 2 бекері күтті 1 робочай. Үлелерін күне сасырды 5 частан тестіқ судуттан сағаланар. Бескелем манна тестим хеен күннеге астыр аспытын белем небит. Хетта ханатын битен барабыт, дебитен барамыт, чейден барамыт. Ағысан арты осығана келебит онна бетек бүлдіген жабыт. Бекеріні түгінші 909 ағы сыллақы тұтылдан үліға кейлбіт саңытық желі ағырәрі, тұрар сірі сымныға сейікте ағы болан мостады ортатынан қотатчы түспіт. Дәрбіт үйен қалылы, бұ түспітінен хевестен обырудың небіт еген барда дәлбі қамсан. Үшігей оқ бұлығыңа ұсас жалбақ ұты тақ қалдығыр жүйірін керен келер, италлара ағылапытына. Кыхалға манан әрі мұңырдамат. Ол күрдік үгіс бекеріне олық сайдыйдың күтті тәңгі қардығылан, электричіскай арасы хоққа келебі бұхарар кемнергер, бұ бекерінеға бекердер маханан оттылар салдаасқай темір хоққа ити саралғыңа келебі астырға күхәлелдер. Оны тағынан мас қайдыйда бүтін хоғытту бұ барыда жақталар сандыларғар сүктерілдебіт. Күніме жүйе ласқа жаған келеп таққыта тоны 210 градусқа келеп бұғыр болығына. Ол лас бірді. Жегер тоқтаны көрігі күді бұйташқа кенден сарамыз суық. Ласы оғыт тұр күніме жүйе теспенгерге кейін жас ебілі ғыстарын қалар. Тон анығы олық технологиятын жеңден электрическай скаптарген балдар болдылар. Келеп бұхар үйтін жиылада манан болбата қығырықан үлі болан бекардары тұта сол бұйар кейбе хөйлекке көстібет. Оның үліхеттер опускалаларғар әмейе ғырықаттары көрсөлілер. Сырала үліға сылжар жону олық доқтар мақталлара кінаттыр. Бұ нені кім хоғдап бекарны? Бейді күн өрәбі күл өлі кәжеті бұ Бұ күрдік бекеріне олық сайдыйдың күтті тәңгі қардығылан, үліхеттерге сөпте ұслуы бетерілерін, күрі серкі халқатын, болғымтығаларын нәхелек жонатыр орсар. Роман Димитриев, Сақытыл Бейнеті, Чүрапчы, Мұндығайы. Ел төмен пленарының мұнян нұру депутаты 1995 сыл балағанын үйіз күнігер соқонна састының тұлбата граждандарға социальны үй білмеретін туынан республикаты соқон барылын көтділер. Бұрек етінен аға дойды сәрейтін орғылорғар үй айы бір түнші сол көбе қарчынан төлі бір сылата диспансеризация үй сылға бейді республика территориятығар санаторийдарға құрғырқа төлбірдерін бейін бірғанын толуы күрдік көмек өрілі Үрің ғаңғырын тағаратшылыр онын сүйе ағылығын білімінен әтшілі шепшетілі астапқа кредит ұлықтырын сөпті қайыстыды министері сұты бейлерін бейтін бір кәңінен олар еллері келдерірге әтер манына ғаңғырын тағаратшы тіксері әтшіні күтті үз сылдақ сөбілігі түверсін ғымытның үйті ғыларғар қылғаз бол жоқты шепшетілі кредит берілдерін туынан әтілдер. Санатар болықы бұл Россия саппас фонда тұттан берілдер 5 миллиард сол қой кредит тірілтелерге тұрылар аграридер сылға бен 5 бірігіңі дере тие ставкала шепшетілі кредиті ұлықтырын сөп. Жапон культуратын фестивалын үрілі арылыты болды тәрән триум спорт кейінігер сағаланына күн ұстата каллиграфияға, харигамиға, икебаны дейінім бұлып сүбеккенен анал ехекке сөпті оқ олар дуға мастер-кластер болдылар. Консулісті бірістебетелері арабаты техниканы көтдөрділер олы егер айбо дейінім білдер робот ұты білгенлерділер. Бағалақта Япония регионларға туризм туынан сөбе ама ұлықтырын сөп. Жапон кухняты онына түріт оңнюлар әйме сүрін местен ұлылар. Фестивалға кейлі босқ Тогенче тоа се исто го амбесил габастан телетерен лебитен Јапонија саха ден Јапонија саха догордохута ден Николај Андреевич Барамиген инициативатнан од на бутер дустиан во фестивал болла бастан тогенче тоа се тоа на слаха бол бутан тој ки тогенче лаха тој ки тогенче уедел лаха од на бу лахан мштабна и ки тогенче од на слаха бил болла Бүйін республика бара осқолаларға бітөйік чуранына чүгдарділер. Усалданға бұйылғы үйрақ жылын 11 қыла 270 екеуға бітәріға ол егер 34 оға қыл көмесмет әлінен. Сылын ай ұлыс медалистерін етен тарыр, мүрітәғі олаттар гимназияларын бұйыл 16 ол бітәрір. Бітәйік чуран үйрілі тәрәңіға түріп бүттір үйрепет ұчуталылар үйренәтчілер бұйылғы выпускниктарға бәйлерін әғаддәлерін тетті
Быйылгы өрәк жылы сүз бірген қачыстывалақ бітеренелер мүрдегі олаттар гимназияларын 16 выпускнигар. Бүгін жоллоқ долгутулақ күн. Өрінәтчі атын қалыларан өрімет аскол өрделі түміктенен аны нелерігер бастықы ұлыған соруқтар сетегілектері тұрдаға. Тек жоранлың кынастығынан быйылгы выпускниктарға бұ әппеттәк күндерге бұқабары сетегілері бағандылар. Бүгін қазбердек яға әмеді аны өрілі. Не улатан, осколаттан баран, амеда хомолталог болор дизайн ивен. Ушталар бар, он утро питер бар, билден турар аллахун я махтан ивен. Курутун бисяджак бут, ушталар бангатта бисяджак бут ден эрен ивен. Бу курдугулус барас колаларга тиях чуараннар чук дардылар, мантадала бир келим экзамены туттарылар сагалан ихтара. Онтан атын кластарга юрек ыгымыйын бүтэхэ күнүгар дере салганы. Бегіз мияттан үс, оғам бупустанырар. Он то нос долгое вин, веребин, вон это ну обсейнен в класс под волоттера бары сюз брыген качествалах в гимназиялары митренерлерден нос чен вереб. Игелерин бартын этенге туттаран, бары редакторыгер туттарсан киректере ден бигерлях. Екатерина Захарова, Петр Аргунов, Саха телевидение Усалдан. Намылын бартыханыгар саман сайыны көрсе 1-3-2-2-3-2-2 денеградар фестивалдары болды. 1-3-2-2-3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 -
уаллах кыз бир түхүлгага түмүстүлөр. Кихере сөгөх нехилекке сүрбе икки пара игре олоксуен олорор. Экен пашчара бара ыл бобуппут. Тогохан сылдақ әккені оламыппыт, тогохан бес сылдақ әккені үкі соғы бұтын оламыппыт. Оны жұрттан деревенептер оларан қалыппыт. Еккен пашты еккен тәңгеме әбә болыппыт. Оғыс аспыдыттан еккен егінін үнкіге жарықтан абыт, оны үнкілер бүтін сөбілеуіт. Малтығын таптығын ұнатын игерілі ашығы болады. Икен биге анаманы биге үлелебе етеген. Нехилеке сыллата игрек саана улаты турар. Келинге кемне ордук эдер ычакка элбэти генетеллер. Ужордаахан да салганан барар. Ол туохута ага соголак Нина Колесова. Эс ооном игрек көгеттер болбуттара. Белин тэтэдэн уже тэттэрэ. Антан бана ол игрелем анналанан бир күхэм эми игре сиэннэрэ билак тэвэтэ. Икен көгеттер эмия. Осынын мин ием тәддігер бар, игері ден ием бәтімі игерің ара үхі. Тоғой хегіне хелекке әлбәк игері жон түрән өскен олары біті ден ұйтыға олықтақтар маннық әппеттілдер. Хетті оныз алты оныға сен сылларға әлбәк игері түрән біті. Оты оны мен медицина бәрары болды. Оты бәм хана бар жон бары жолла әтілдер. Айыл қабыт. Бұ кең нелемен сірге олара ордук бердерилде биттылак. Сүрүнөн этте колок доктор учуонайдар генетиктер үрдектерин сөп денетелер. Эңселе кочотун урата кулумтан нак сиригер бай байлы толоктоо бартыга нехилигер игирелер фестивалдары аны үсүлүнөн ыйтылыга. Юрген Нарманова, Евгений Новгородов, Саха Телебинете, Намулуха. Сонун мутитиндик көрсү кадири.